Pangeran Antasari merupakan tokoh pahlawan nasional Indonesia nang patut dijadikan contoh wan diaplikasikan di kehidupan sehari-hari, terlebih bagi generasi muda banua. Pangeran Antasari dinobatkan menjadi raja dengan gelar Panembahan Amiruddin Khalifatul Mukminin nang jua diyakini memimpin warga Ngaju, Muru, Bakumpai, sampai Kutai. Panglima perang yang disegani. Pangeran Antasari merupakan tokoh pahlawan nasional Indonesia nang patut dijadikan contoh wan diaplikasikan di kehidupan sehari-hari, terlebih bagi generasi muda banua. Pangeran Antasari adalah salah satu pahlawan nasional Indonesia nang berasal dari Kalimantan, dengan ngaran kecilnya adalah Gusti Inu Kartapati, nang lahir pada tahun 1809 di Desa Kayutangi, Kesultanan Banjar. Pangeran Antasari jua dikenal sebagai Sultan Banjar tanpa mahkota, lantaran beliau dilantik di hutan pada masa perjuangan. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV usai upacara peringatan wafatnya Pangeran Antasari ke-157 tahun 2019 di Komplek Pemakaman Nasional Pangeran Antasari, Jalan Malkon Temon, Banjarmasin Utara, baisukan Jumat 11 Oktober 2019. Ibnu Sina mengaku merasa bangga karena Kalimantan Selatan memiliki pahlawan nasional nang kaya Pangeran Antasari, sehingga diharapkan warga akan terus mengenang jasa wan perjuangannya. Semangat Pangeran Antasari ini, ujar Ibnu Sina, hendaknya bisa senantiasa bergelora di dada seluruh masyarakat, terutama generasi muda. Politisi PKS ini pun menegaskan, perjuangan Pangeran Antasari patut diaplikasikan di masa nang akan datang. Sehingga Ibnu Sina pun meminta kepada warga Kota Seribu Sungai ini untuk terus bersama-sama menjaga makam bersejarah Pangeran Antasari sebagai tempat sakral wan kebanggaan bagi warga banua. Pertama, kita bangga punya pahlawan nasional Pangeran Antasari yang hari ini kita peringati wafatnya 2019, dan mudah-mudahan ini menjadi senantiasa kita kenang dan generasi penerus kita tidak melupakan jasa-jasa perjuangan dan pahlawan Pangeran Nasional Antasari. Karena beliau ini dikenal juga sebagai Raja Banjar atau Sultan Banjar tanpa mahkota atau tanpa istana, karena beliau dilantik di hutan bersama pejuang dan juga akhirnya gugur di dalam medan pertempuran. Jadi semangat dan spirit beliau mudah-mudahan senantiasa bergelora di dada kita semua, dan seluruh generasi muda harus mengambil semangat Pangeran Antasari. Dan kemudian kita jaga sama-sama makam pahlawan nasional ini supaya menjadi tempat yang sakral dan mudah-mudahan menjadi kebanggaan bagi kita semua. Sekadar mengingatkan, pada tanggal 14 Maret 1862, Pangeran Antasari mulai ditangkap Belanda wan diasingkan ke Cianjur. Pangeran Antasari dinobatkan menjadi raja dengan gelar Panembahan Amiruddin Khalifatul Mukminin, nang jua diyakini memimpin warga Ngaju, Muru, Bakumpai, sampai Kutai.